күнүнэн күндү партнердар! Global Train компания күнтэн күн сайдан, наһаа үчүгэйдик, күүстээхтик, ылыннарыылаахтык, кыахтаахтык үлэлии сылдьар. Компаниябыт биһиэхэ олус үчүгэй акция оҥордо, пока бу нэдиэлэҕэ диэн. Бу нэдиэлэҕэ биһиги дьэ бу акциянан туһанаммыт тугу ылабытый уонна тугу сүүйэбитий диэн бэйэбитин плюс ылабыт да. Вот. Биһиги компаниябытыгар манна икки пакет бар. Бу акцияҕа үлэлиир. Уон тыһыынчалаах пакет активный партнер диэн эбэ уонна 40 тыһыынчалаах пакет диэн баар. Бу премиум партнер диэн. Уон тыһыынчалаахха билигин компания контракт оҥордоххутуна эһиэхэ икки Smart Lux бальзамы босхо биэрдэ. Икки Smart Lux'у киһи хас күн иһэрий диэн, төһө уһуннук иһэрий, кини спокойно икки ыйга тиэрдэр. Даже биһиэхэ үс ыйга кытта тиэрдэллэр. Дьоннор биирдии смарты балтараа ый иһэллэр. Оччотугар биһиги бу Маннык үчүгэй бальзамы босхо ылабыт, ол эбэтэр хачытыар таһаардахпытына, 5000 суумалаах продукцияны компания биһиэхэ подарок биэрэр. Подарок диэн ол ата босхо. Эбэтэр түрдөн тыһыынчалаах баар. Дьэ манна бу эһиги түрдөн тыһыынчалаахха тугу ылыаххытын сөп. Манна компания бэйэтин условиялара. Или икки спрей ылыаххытын сөп диир. Спрей Павлова. Бу спрей Павлова диэн биһиэхэ олус туһалаах спрей баар. Бу спрейи биһиги биир пшигы 10 литр ыстараммыт дьиэ кэргэнинэн иһэр буоллахпытына хас да ыйга тиийэ барар. Ото соҕотох киһи биир ыйга спокойно тиэрдэр тиэрдэр. Мин дьоннорум соҕотохтуу дьоннор ыланнар биир сылы быһа бу спрей иһэллэр. Билигин биһи компания биһиэхэ икки спрейи биэрдэ. Эбэтэр, эбэтэр биир спрей Павлованы кытта Аҕыс бальзам ылаҕыт. Бу, бу пакетка киирэр, төрт донтажелаах пакетка. Эбэтэр биир иммунолюксу кытта төрт бальзам ылаҕыт. Дьэ, оччотугар билигин хайдах буоларый диэ. Бу маннык продукцияны төрдүн тыһыынчаҕа хайатын эрэ ыллаххытына, компания эһиэхэ сэттэ бальзамы босхо биэрэр. Подарок. Сэттэ бальзамы подарок биэрэр. Маны биһи хачытыар таһаардахпытына 17 тыһыынча биэс мөһөөх буолар. Ол эбэтэр компанияҕа эһиги 40 тыһыынчалаах продукцияны хаччытын биэрэн ылан бараҥҥыт 17 тыһыынча биэс мөһөөхтөөҕү буор босхо ылаҕыт. Оччотугар 17 тыһыынча биэс мөһөөҕү көҕөрүтэн кэбистэхпитинэ эһиэхэ таххан кэлэр 22 тыһыынча биэс мөһөөх. Ол аата эһиги баара-суоҕа 22 500 мөһөөхтөөх эрэ пакеты оҥорбут курдук буолан тахсаҕыт. Дьэ маны ылан көрүөхэйин. Биэс тыһыынчалаах бу уон тыһыынчалаах бу самый самый-самый доходовой пакет буолар. Ол гынан баран билигин самый выгодный билиҥҥи бириэмэҕэ 40 тыһыынчалаах пакет буолан турар. 40 тыһыынчалаах пакеппытыгар билигин биһиги дьэ бу подарок ыллыбыт. Босхо. Сэттэ бальзам. Smart Lux ыллыбыт. Холобур, Smart Lux'тан ыллыбыт. Барытын. Smart Lux'тан барытын ыллахпытына, биһи маны спокойно сэттэ бальзамы, если сэттэ ыйга диэн, ол хаамый-хаамый били минимальная сэттэ ыйга иһиэхпитин сөп. Smart Lux эбэтэр биһиги 11 ыйга иһиэхпитин сөп. Если биһиги биир бальзамы балтараа ыйга тиэрдэр буоллахпытына. Ол биһи почти сылы быһа биир киһи соҕотоҕун иһэр продукциятын ыллыгыт. Дьэ манна эһиги спрейгытын холобур ыллыгыт. Дьэ уонна манна бу аҕыс бальзаммыты, өссө бу сэттэ бальзаммыт эбиллэн уопсайа 15 бальзам буолла. Ол эбэтэр эһиги склад оҥоһуннугут. Эбэтэр биир иммунолюсу кытта сэттэ подарогын эбэммит 11 бальзам буолла. Ол эбэтэр склад буолла. Склад туохха нааданый диэн. Ханнык баҕар киһи контракт оҥордоҕуна продукциятын сразу ылыан баҕарар. Оттон оннук биэрэр ордук даҕаны. Оччотугар эһиги 15 бальзамнаах олороҥҥут складкытын спокойно үчүгэйдик үлэлэтиэххитин сөп. 15 бальзаммыт эһиэхэ эргийэ сылдьыаҕа. Эбэтэр 11 да бальзам ыллаххытына эһиги уже контракт оҥороргутугар иннигитигэр ууран биэрэргитигэр наһаа үчүгэй продукция баар буолар. Дьэ бу маннык акция биһиэхэ бу кэлэн турар. Биһи маннык акцияны туһанаммыт биһиги наһаа үчүгэй үлэлиэхпитин сөп. Олу таһынан өссө дьэ көрүөхэй. Биһиги түөрт сүүстээҕи көрөбүт. Түөрт сүүстээх туох выгодалаай диэн. Холобур, 400 тыһыынчалаах пакет оҥордохпутуна, маалай веткаҕа холобур бу иһиги киирбиккит, иһиги тураҕыт. Иһиги билигин маалай веткалааххыт. Или левайгыт, или правайгыт маалай. Хайа өттүгэр ноль турар буолуо. Если иһи маалай веткалаах уонна большой веткалаах буоллаххытына, эһиэхэ выгода. Билигин холобур, бу. премиум партнер контрагын малай веткаҕа дыр оҥордугут, левайгыт холуй барбыт буоллаҕына, манна эһиэхэ 400 PV киирдэ. 400 PV-ни, если эһиги активный партнер буоллаххытына, 400 PV-ны төгүллүүбүт. Уон бырыһыаҥҥа төгүллүүбүт төрдүн икки холкуобайга. Оччону тахсан кэлэр 1006 мөһөх 80 сокуой. Бу хамнас биир киһи маалай веткатын ылар хамнаһа. Если эһиги менеджер буоллаххытына, 400 PV-бытын төгүллүүбүт 19 бырыһыаҥҥа менеджер кэлиэр, төрдүн икки холкуобайга төгүллүүбүт, оччо таххан кэлэр 3000 мөһөөх 92 холкуобай. Көрүҥ, хайдахтаах курдук выгода таҕыста. Менеджердэр, холуур иһи манна, бэйэҕит киһигит турар буоллаҕына, бэйэҕит киһигит турар буоллаҕына, оҕоҕут дуу, кэргэҥҥит дуу, бэйэҕит баҕар иккис миэстэҕэ турар буоллаҕына, өссө выгоднай буолар. Потому что эһиги бу киһигит анныгар кини эмиэ аҥар атах, икки атахтара барбыт буоллахтарына, бу киһиэхэ выгоднай, киниэхэ бу оҥороҕут, бу түөс сүүһү. Холобур, маны түөс сүүстээх пиибигитин манна оҥордоххутуна, холобурда, Оччоҕуна хамнас хайдах кэлэрий? Если бу менеджер буоллун, бу иккиэн менеджер буоллаххытына. Иккиэн менеджер буоллаххытына 3 000 мөһөөх 92 холкуой икки төгүл ылыаххытын сөп. 3 000 мөһөөх 92 холкуой манна кэллэ. 3 000 мөһөөх 92 холкуой манна кэллэ. Эһиги көрүҥ эрэ, уже үс алта тыһыынчаттан тахса хамнастанныгыт. Плюс өссө босхо подарок ыллыгыт. Бу эппиккэ дылы сэттэ бальзаммытын босхо ыллыгыт, да, 17 тыһыынча 5 мөһөөхтөөх ыллыгыт. Өссө плюс иһи склад оҥоһуннугут, да, уонна эһиги наһаа улахан выгодаҕа таҕыстыгыт. Ол иһин 40 тыһыынчаҕа тэһиэхэ олох бытарыйан-бытарыйан, если подарогын көҕүрэттэхпитинэ, өссө биһиги бу хамнаспытын көҕүрэттэхпитинэ, уонтан эрэ тахха тыһыынчалаах буолан тахсар. Бу маннык үчүгэй акцияны бары туһаныахайын, бары маннык үлэлиэхайын. Бу улахан пакет. Билигин саамай выгодный буолан турар. Эбэтэр иммунолюска наадыйар дьоннор наһаа элбээтилэр, наһаа элбэхтэр да. Иммунолюсу бэйэҕэ тылан иһиэххитин сөп. Потому что иммунолюс сылга биирдэ как курс барыан наада, иһиллиэн наада. Бу маннык курдук спрейи ылаҥҥыт, барытын баҕар биир спрей бэйэҕит да иһэн бараҥҥыт. Биир спрейгитин эһиги склад тоҕустуоххутун сөп. Если эһиги икки спрей ыллаххытына. Эбэтэр билигин өссө выгодный вариант баар. Спрейи дьоннор пшик оҥорон атыылыыллар. Пшик оҥорон диэн уота биир пшик алта мөһөөх. Алта мөһөөх биир пшик буоллаҕына эһиги бу харчыгыт 20 тыһыынчаҕа пшигынан да атыланнаҕына полностью төттөрү төннөн кэлэр 20 тыһыынчаҕыт. 20 тыһыынчаҕытын өссө биир спрейгитин бэйэҕит иһэҕит, почти соҕотоҕун истэххитинэ сылы быһа иһэҕит. Ону таһынан сэттэ бальзам ылаҕыт, онтуйбутун эмиэ склад оҥостуоххутун сөп. Оччотугар эһиги выгодаҕыт наһаа улахан буолар. Онон саамай улахан выгодный варианна төрдүн тыһыынчалаах пакетынан бу нэдиэлэҕэ күүскэ үлэлиэхэйин, статуска дьоннорбутун түргэнник таһааттыахайын, бронзалары серебро оҥоруохайын, серебролары золото оҥоруохайын, онтон менеджердары үөрэ-көтө бронза оҥоруохайын. Барыгытыгар ситиһиини.